Lopi ging bang, ging lai mang jing hitam. Pu gui pa gui sutna, Hepa nangma khang hi lou bang chul ham. Ka ogin atho, semang pachong thom hao. Sing sung kap lai bang mo, natu nacha chunnu, vangkho mite mitlhi, van ngaina hin lhem o. Khankho nahei themna, vaihom nachoi them dan, vangkho le lhanggam a, vaihom nachan khompin navaimo ve. Ka ogin atho, semang pachong thom hao. Sing sung kap lai bang mo, natu nacha chunnu, vangkho mite mitlhi, van ngaina hin lhem o. Jalna nalom mo e, lhaolha lomin cholin, pu gao pa gao pha hen, guinu vangkho nangma vangin mang hen. Ka ogin atho, semang pachong thom hao. Sing sung kap lai bang mo, natu nacha chunnu, vangkho mite mitlhi, van ngaina hin lhem o. Ngailut umtah i sopi pau, Pu Thonglen in la khat hin sahpeh uvin tin, aman la hin sah chaipeh teng uleh program hoi abana nei tol diu hin tin. Tuin, kinep team tah, sopi pa Thonglen in vahchoi la khat, la khat hin sahpeh uvin tin program bana tol diu hin tin. Aphuljin a lampi hi ahahsan, alam atou, lungjinna neipi neibom kache thempoi. Nitin lhempa jeh in kachol, ajeh chu kaho hi Calvary lampi ahi. O sun ni asan, alam atou kachol e, kagitlou poki hi agina e. Cholna mun kangai, mun aum em, cholna ding, thachau ho cholna ding. kei dingin thing cross sunga na hung thoh a, ka thi khelin na hung thi in, hinlah ka hethem poi Pakai nei ngailutna. O sun ni asan, alam atou, ka chol le ka kit lou, pohgih hi agina e. Cholna mun ka ngai, mun a um em, cholna ding, thachau ho cholna ding. Pakai nei ngailut jeh in, cross sunga na hung thi in, musit engbolna tin cheng na hung thoh a. Tonsot nopna ka channa ding na hung thi, O Pakai, tun vang ka hechen tai. O sun ni asan, alam atou, ka chol le ka kit lou, pohgih hi agina e. Cholna mun ka ngai, mun a um em, cholna ding, thachau ho cholna ding. O sun ni asan, alam atou, ka chol le ka kit lou, pohgih hi agina e. Cholna mun ka ngai, mun a um em, cholna ding, thachau ho cholna ding. Cholna mun a um, tonsot vangam in nong chu, thachau ho cholna ding. Ngailut umtah, Inpipu Haosapu hetjingna Lhansongpa Jamkai Kipgen, anikho 12 December kum 2023, nidan 8 jingkah lam kiti ahin, halkhat hung val jet ta jongle, phat pan thei a ikoi uva, hitobang phat pha eipeh uva Hatchungnung Pathen ahi jeh in, thangvahna Pathen ipe kit uvin ahi. Phat hom ding Pa S Thangpu, Houbung Secretary, taona Pastor K Gin, houlimna insung mite a kon hintin, chule Pu Paoboi a kona houlimna phat khat nakoi kit u hitin, special number isopi pau Lunneo Pu Jamkai Kipgen la choina la isahpeh diu hintin, Minister Reverend K Seiboi, Moderator ABCCF, atahsa ten la thei jongle phat ho chu hin lut e. Chule song hondohna, chule maicham ho thensona Pastor K Gin hintin, taona Pa Thanggin, Houbung Treasurer, chule mipi chadonkhomna toh ijakai a phat ho jouse khumkha nei neipeh diu hintin. Hiche program a hung kitah le ihin simphong nau chungchona koi tabang phat lou thei louva mang nom ma le nei kihetto diu hintin. Tuni nikho a gal lai boina hahsatna jat chom chom le hitobang program chang dinga kilom lou, kigel pha lou hijongleu hen, amun le phat tah lhung thei le i program ho pen thei a um jeh uvin, amasapen in thangvahna Pathen ipe uvin, tuni kho a kiminpha a u le nao, nu le pa, pi le pu, khosung mite, chule ngailut umtah sah le lhanga hung kalsonga program Hindala program a jaoho jouse, Pakai minin ngailutna, vetsahna in nabonchauvin, kimelmu le program ho mangkhom them jeh uvin, insung mi thalheng le houbung thalheng le khomite thalheng in nabonchauvin salam kahin peuvin ahi. Program ijakai ho jouse pet theina diu le aban hung chal theina diuvin Pathen henga vopsahna taona Pastor K in phat napeu hite. Aumlou umsah thei, aumsa lamang thei, ka Pau hingjing Pathen. Boina le hahsatna gam hihen lang, lungdonna le lungjinna gam hijongle, mulou program kagonte ho lolhinna neichan uva, phatbul a ding thei dinga mi hitijat neipuikhom jeh uvin, puitu Pathen, na anga kipa thu seiyin namin kathangvah u ahi. Kakimanchah nau program hi lungset ngailutna lhagao in neilhat khompi uvin lang, suhboi a aumlouna dingin Pakai ngailutna lhagao a navenbitna neichan diuvin kataovun ahi. Ijakai a ka program u lolhintu a nangma napan ding jeh a, namin thangvahna kapeh uva, ka program ho nakhut nalhandoh a, Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Aban na chalou hitin, insung mite phat, koi hijongle, insung mite ho houlim nom ho jouse a dingin, ama tum ti mong umlouvin, insung mite ho, ahoulim nom ho, phat mang nom ho jouse a dingin, phat nahon pe tau hite. Pathen mi lungsetna kidang tah nei ichan uvin. Hitabang program nakingaito laiyin, vannoi buhen hahsatna tamtah um jongle, Pathen in u le nao hichan ahung kiminphah chang, ahung lou lai jong tamtah um nalaiyin, anlap lou lai u hintin, ahung lou lai u hi mai thei intin. Mun chom chom a an neipa jong hung jao thei tapon. Chule, song lhan doh ding, hung doh ding pa jong hi Kangpokpi a um ahin ahung thei tapon. An neipa jong hung thei tapon. Hijongle u le nao chang, hitabang boina hahsat lah a, phat pha phat noi eipeuva, Pathen hijeh in, amasapen pen Pathen thangvah uvin, Pathen koma kipa thu sei u ahi. U le nao chang, hitabanga, in neipu, song kidona hin, Kombul athina hi, March lha ahin, March lha chu bol ding katiu le, kana hahsa jeng uvin. Hiti chun tua hi Jubilee sung toh hung kikop ma, ithei dan dan a hi bol lhah teitei ding ti lunggel ngaito hung kinei ahin. Chuna hin u le nao te ho jouse hethem lou tamtah um intin, ka kitet lou, lekha kisem lou ahin. U le nao, phone a kikou tho a, imu mu tu hita chu, hitabang program nei diu ahi, nahung diu ahi ti hi. Ikamchang a kiseipeh tho ahin, lekha kisem lou ahitai. Chuna chunga hi bolkhel jong tamtah um intin, seikhel jong tamtah um intin, chu jouse mi oimona thil jong tamtah um intin, chu jouse. Nangho jouse chunga jong ngaidam kahin thum uvin. Chuna bana jong, insung mi, chate chang ahin, chutin le khomite, tina kanga u le nao ho jouse. Gol le dai in eisuboi diu ham ti kangaito uvin, hahsa kasah in, Pathen eilungset uvin gol le dai jong hi ti chun ahung phadoh in. Hitabang kin ho tong thei ding le, toh molso a um theina dinga ti ahi, Pathen koma nin tao tao jeng u ahin, Pathen itaonau sangin. Tunia hitabang kin ho itoh thei jeh uvin, avelin Pathen koma kipa thu isei kit uvin. Chuna bana jong thusei thei jong kahipon. Hijongle ineipu sung kidonna chungchang ahin. Tuna hi kihoulim lou le phat umlou ahita jeh chun tuni ama kin thupi tah imanna u ahin. Mi ding imacha hi hijongle eiho dinga chu hitabang kin boldoh ho hi. Pathen mi lungsetna jal hi ti hi gel u hitin. Khosung mi, houbung mi, king le kang a u le nao hung ho jouse chunga kipa thu kasei in, tina bana jong, hiche seiding tamtah kanei in, kakihei gam tan. Mi lungmol jouse kakihet gam tahin. Kasei nom, kaphondoh nom u le nao koma, Pathen in ilungsetna jal uva hitobang kihou hi iman thei u ahi ti hi, kipa thu kasei. Kalvang chu tamtah u le nao tamtah ahung thei pon, ahung thei ho jouse chunga avel vel in kipa thu kahin sei in. Kasei nom chan chu tante, kasei ding tamtah kakigel ho, kakisumil kamin. Hichan chu tante. Ken, chang khat chang ni kasei doh nom in, tuni nikho te ho hi kipa um kasa lheh in. Khosung mi ahin, sah le lhanga hung kalsong, nu le pa, pi le pu ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin phong in. Igam ivetna hile, vannoi boina hi, hitobang phat le nikho ho hi iman thei lou diu tam tia nakigel lai in, Pathen in dam le bin eikoi uvin, nikho phate eipe uvin. Tuni nikho te ho dam le bin a Pathen in mapuina ichan jal in, amasapen in Pa Pathen hatchungnung chu thangvahna kahin pe ahi. Kapa hi, ana dam lai toh tu hinkho umlou kah, chakhat na jong hin, insung mi akilungleng vai lheh in. Pa ngainatna hi ami jouse hin, ahen lang se hin ihesoh kei diu ahitan. Keiho hi chapang cha chan kapan eidalha jongleu, keihon bon kahetna hile ti hi kilunggel neitah kaum ji. Phat masa lai in kanu in ahin sei ma banga chu, mabol doh ding akitia le, iphat le nikho vannoi boina in eichup ji uvin, ima jouse hi aboi in, aboi in eilap den jing hiti hi jeh chun, kana lunggel uva hin, thupi tah le loupi tah hi bol ding, ikhosung, iveng sung jenga jong hi, mi le jena hi kou ding ti hi nakilunggel ahi. Ahinla, hiche jong hi tuni nikho a ithilbol ho jong hi, alelang khat na tulai vaipo hon he le hen phamo jong eisah mei thei u ahi. Ajeh chu amahon dan le mol asem nauva jong khu kiloikhom, ahilouleh thilbol ding hi aphal lou u ahi. Hijong ahi, ahivanga chu alou thei lou ahi. Program hi nanei u ahin. Hiche jeh a hi tuni nikho in gave leu chun mipi hung kikhom ho hin, iti dan a apa sung kidoh a, insung mi jeng jong kikim lou ham tia hi nagel diu katahsan e. Ahin, inneipa, mi upa hi, eiho sanga, igam u huhbitna hi pan la a, front line a hi ama hi pan la jing ahi jeh a hi, hilai mun a hi, pan ahung lah thei lou ahi ti hi, ahung kikhom nu le pa, khosung mite hi nahet them diu ahi ti hi Pakai mina tepna jong kahin nei hihen lang. Chujong ahile, kapa hi adam lai hinkho hin naote ho hijongle insung mite ho kiphinna theng kakiphin uvin ahilouleh, kanop nop kakisei uvin. Ei jeng jong hi inop nopna nakivah in. Kun ipi sei jongle ima don don a jong kivah jeng thei hi. Tu hinkho toh hin kaga tel a, kasun le jan hin akikhi mama jengin hijeh a chu, amasapen a hi, koukhel, seikhel, tohkhel hi um ding katahsan mama jengin. Hijeh a chu hiche bolkhel jouse hi Pakai mina kihet them touva, akin le adongpa program te hi isuhbulhit pouva le hichena hi alolhing e tia hi Pakai mina kilah diu ahi ti hi achaina kahung houlimna hihen lang, seikhel aum a jongle Pakai minin kingaidam utin, keima, kahung houlimna hichan chu hung hitante, kakipah e. Kipa um kasa in, hitobang phat pha eipeu masapen in Pathen kathangvah in. Kagel a chun houlim ding a jong chun kakigel poi, hijongle kagel a le kapa hi tuni nikho hi ama chungchang a houlimna le kin kibolna hi achaina hung hi ding ahitan. Hiti hi jeh a chu chang khat chang ni beh kaseidoh nom in. Kakipah in ahung kalsong mipi ho jouse, gamla tahtah hung jong na um uvin, naicha cha hung jong na um uvin. Khosung mipite ho jong kikim dipdip in um uvin, nachung cheh uva kipa thu kasei in. Hibang thukhoh galboi laiya hitabang program kimang ho hi kiphat lam jong um in, hijongle hitabanga Pathen in ma eipui uva gol le dai te ho a kona jong boina imacha umlou hela, phat ho iman thei jeh un Pathen ithangvah uvin. Ama hi kangaito jin ahile, kahomtho mama jing. Imacha chu kabol thei pon hijongle adammo vei seh phat le, kisinpi pen jong kahi mai thei ahi. Ama hi adammo lai in jen ho angaicha jin, ahivangin aphat seh in akiumpi thei ji pon. Ahivangin kajo khamkham in kana khoto jin, kana sasa jin. Choi kangaito ahile aumlou nungsang, aum laiya kahinkho man ho le tua kahinkho man ho kagel le, jouva, kaloipan asei bangin sun le jan ahi jingin. Kivaihop dan jong ahahsa tan, ima jouse hi kavet na le kikhe kasa mama jing, kapa hi kangai cheh cheh jingin. Jan hang chun kagel in ahile, kapa hi tuni hi ama thu kiseina achaina ding hi chu kagel in ahile, masanga chu um tabanga kagel ji ahin. Tuvang hi kapa hi aumlou mong mong ahitai ti hi kaphotchetna khat in kala in. Kapa hi kahomtho mama jingin, kanaote ho jong kavet ji a le, kapa umlou nung hin kingaina ding neilou khop hel tabang in hinkho amang uvin kapuna ji. Ahivangin kei jong imacha kabol thei deh pon, hijongle lhasetna ding, muisetna ding ahilou le thil tamtah um jongle, kei jong hi mi lungneo kahin, kalung kagel jongle kalhimo lunlun ahitai, komang kahin, mi lungneo mama khat chu kahin. Achesa phat na hinkho iman dan ho kagel jongle kalhi alung jeng, kachangin kaumna komin jong. Hitia mihem khat kahi jeh in, mi lungneo kahi, mi lah jong kading thei pon, hijongle kapa chungchanga tuni kahoulim lou a, kangailutna te ho ahilou le kahomthona te ho ahilou le achesa phat na i umchan ho themkhat beh kasei lou va ahile, athi ni in jong kadingdoh pon, ahivang kapuna mama in kahoulim nom in, ahivangin hitabanga mi lungneo kihi jeh in kihoulim thei pon. Hijongle tuni beh in chang khat chang ni beh seidoh inge tia chu kahung din ahin. Kasei khel sei val um le kingaidam tin, numei lunglhom akihi in, sei dinga igel chan jong akiseidoh thei pon, ipuhnatna chan jong akiseidoh thei pon. Kapa toh chomcha kahinkho hichan chu themkhat kaga seidoh maimai hitin, kasei khel le kingaidam u hite. Insunga dinga hejong nahe nauvin atin. Tunia kapa thilsong kidopi pa dinga hi achal a, atah pen kahin, numei lah hen lang pasal lah hijongle alen pen kahi e ti chu helou ho dinga kaga kiphonna ahin. Tuchung hi kangaitona hile ajo a, kanaote ni ahin, kanu ahin, ahung houlim hon hin, ahung houlim ho chun mipi lah a, mipi chunga kipana thu jong ahin phongin, ahilouleh achesa phat ho jong ahin sei u chu hina ja soh kei uvin. Kei jong achesa ho chu kisei sei jongle kan lou ding ahitan. Kigel bangin, ajo a ahin sei ma bang, ahin sei ho bang chun ken jong insunga alen pen, pasal lah a dinga alen pen pa Thangboi hin khatvei hi in dongin, He pa song hi iti le do dingin pha nasa uvam na atin, kei hin, Boi, athi nikho chan, kum khat alhin ni, athi nikho chan hin dopi ute kana tin ahile, hiche a hin nakibol thei poi. Ahile gam le go ahung boi ahile, thu le la ahung noh phah cheh chule, bol lou ding hitam tia kagel laijin. Tuhin khonung kei hijongle, amanmo tah hijongle, ahin gongdoh uvin. Tuni in ahung kimang thei in ahile, ama jong hin adam laiya jong chu atute, atupa Kaikhuhen koma jong hi, boi kathi teng le hin song phatecha nin dopeh diu ahi, ti hi ana vailhahna ahin. Ama hin song kidopeh ding hi ana khohsah mama jengin, chujeh chun kapa neo ahin, kapu ahin, kapi ho ahin. Song doh lou chu anei lel lheh vangin ana khohsah in song ana dopeh soh kei in. Tunia ama a, akibol hi, ama jong alhadam inte ti hi kagel le kakipapi in, kakipah in. Chujongle ama chunga hin mi jouse hi ikisa la louvin, houbung lamkai ho ahin, chule haosa apupi ho ahin, amaho jousen jong hitichun, angailu thei uvin, akithopi mama jing uvin kapa hi adam laiyin jong thusei themlou, vaihom themlou ahin, ahivangin, insunga abepa ahin, pastor pa ahin, ale anaote ho, khosunga anaote ho ahin, amahon ana dop them man uva hi, khosung hi ana ding lele a, ana um lele ahi hi kagel a hile. Kapa ana ngailu ho ahiloule, ana khohsahna ho hi, tun aumlou ni in, aumlou nungsang kei in jong, kakipapi nau kahin phong uvin. Chujongle adehset in, tu chunga lasa dingin jong ikouvin, Pu Lunneo hi kakipapi mama jengin, insung mite jong chu hin seinauvin tin, ama hi, vahchoi la tile, kapa vahchoi, kapa a dinga, a itia, ana mang thei talou ding, la choina khat aman jong anei a, Thangboi toh kitho hon a, hitia chu ana bol u ahin, David na ahin, kakipapi mama jengin, adehset in tuni in ama chunga, kakipana sangtah, insung mite thakhel in jong kahin sei e. Ajeh chu, insung mite sei ding jong kaseimo ahipoi katin, ji neidohsa hijongleng, insunga dinga mi unu kahin, kanite ho chu um jongle, kapa a dinga hi acha alen pen kahi jeh a chu insung mite sei ding ho jong kasei thei ahi tia chu kiphalam lou tah a hung dingdoh kahin, tuni nilhum keiya Pathen in eimapui uva, lamkai ho ahin, chujongle, mipi ho jouse thanom tah a ngailutna neitah a hung kalsong ho jouse Pathen in phattheina boh tauhen o, chan chu tante. Tuni hin, insung mite kin chungchang ahin, chate ho, sopite ho hi kahin ngansi ahi. Ahoulim ding chun kana kigong poi. Hijongle kavet le, ka unu thusei hihen lang chate ho houlimna ho chu hijongle kahin sit thu ahipoi. Insunga, ahen pen ateh chu kihi hijongle, tu le tu dinmun hin khosunga cheng lah ahin, apau, ahen pen dan a chu kaum jeh chun, chang khat beh ka upa, songdohna kin chungchanga houlim lou ding chu nom kasah lou jeh a chu, insung mi hina khat le pate hina khat na chu, chate a dia apau hina khat na chu, kei le kei kahung kikhom tho ahi, hung ding kahin, tuni a hung kalsong, jet le vei a, Kipgen veng langa, Koite langa kon, Khingjang langa kon, chule Khosah kho langa kon, hung kalsong ho jouse, nabonchauvin Pakai Jesu min ngailutna salam kahin peuvin ahi. Ka upa chungchang thu a, ama hin khu thusim jong hi neokhat kahin tahlang nomin. Hiche maban ahin, ama kin chungchang ahi jeh hin, neocha cha phondoh ding kanop jong aum jeh chun, jih jong kahin kijihdoh jeh deh poi, hijongle kahet khamkham in, chate hung houlimna bana, ka u hung houlimna bana chun, kei jong insung mi hina dol a chun, ka inkouvin hung kithung, kasei lhing la lou tampi tah um nalai ding hijongle, het khamkham chu hin sei ding e. Tuni hin, inpipu, hiche kin ima jouse hin gongpa chu chapa in ahin sei tan, in namgal jeh u hin, ahung thei tapoi. Hiche hi phamo kisa lheh jengin hijongle, aman angainep ma hung theilou ahipoi, ama umna le eiho umna chu kivanglatna akikah a, igalmite um ahi jeh chun ahung thei tapon ahile, mipin jong ihet thei diu, na chung chu a nga hin, avel in aboina thu chu kahin tahlang kit in ahi. Hijeh chun, a inneipi, haosapu inneipi, tunia hiche kin eibolpeh pau. Sung kidohpeh pa kasei ahipon. Tu le tua haosa eipohpeh pau. A inneipi, Lhengboi hung dingdoh tu le kipa min tu. Hung ding tu di o. Yeah. Hichu, insunga tu le tua, insung mi unu ahi jeh a chu, kahin dingdoh sah mong mong ahi. Chule, ajo a hung houlim, haosapi, nungsang ho, Kauhepao, eihung dingdoh keu le kipa min te. Kipa min. Tu le tu dinmun a jong hi, Churachandpur lamkai a insung Kivian Phungpi President ahi. Ti jong chu kaga phondoh in tin. A inneipi um am o? Hung ding ti ha. Le, kipa me. Chule, tu le tu dinmun a, haosapu, ko eipohpeh pau, achapa tahpen. Hencha, Kaikhoen hung dingdoh le chun kipa min te, hoiya na um am? Chilang hung doh ta diu. Chilang a hin hung tu. Haosapu Lalminthang Thangboi chapa. Thangboi bana ama hin, aumna lhon chom chom ama chilanga um hin, apa neo te toh ijakai a ama mopohna ahi, kho kivaipohna hen lang, khankho nunkho hijongle, hung che jing u ahi ti chu mipi ho anga kaga phondoh ahi. Abana, tu chung hin, sung eidohpeh pau haosapu ka upa, hetjingna, ngailut vahchoina la, eisempeh pau, Pu Wycliffe Lunneo eihung dingdoh keu le kipa min te. Kipa me, eina toupeh u. Ama hi tu dinmun a jong, Pathen in inam sunga jong amanchah a, talent la sem themna jong, music themna jong apeh ahin, nampin kingaina pentah khat na jong chu kinei ahi ti chu iga phondoh u hen lang. Ahin lhonpi Pu Thonglin na chu na, eihung dingdoh peh kit ho o. Kipa me. Abana, RC Media, Pu Lilim, chilang khun adingsa hin akhut beh hin tundoh peh kit u le kipa min te. Amaho jal a hi, tu chunga hi, thil ijakai nom ahin, Pathen in Pathen abou hen lang. Chule, Bongbal te insunga dinga katulun lai u. Koi tia um ka u le Khulun eihung dingdoh peh u le kipa min te. Phon ding tamtah jong chu um nalai ding ahin. Ibol khel a um u jongle, chilanga program kha inei nalai uvin, chilang til jongle chun ana sei khom khom kit tau tin. Tun ka upa hinkho thusim chomcha kaga seibe nom nalai in ahi. Ama chu a inneipin ahin sei ma banga houlim them lou ahi. Ka insung momo uvin ahoulim them ka um pouvin ahi. Hijongle Pathen in agam ngah te ding khat na hi, insung upa te khat na hi eina tun u ahi jeh a chu seithei thei mo umlou a, houlim maimai ji kahiuvin. U le nao ngainom seidoh thei jong ka um pouvin ahi. Ka upa hi, ka u Tongkholen in adam laiyin, Jamkhokai hi ahung katdoh popo a la chang khat asei le abeng phet langkhat beh ding, ahin sei kit le langkhat beh ding ahi ati. Ti chu lungsetna beihela thusei ahi deh poi, a-o ngeilou dan le athusei theilou dan thu chu ana sei ahi. Hitia chu kammol te chu kahiuvin, ahinla ama hi lungthimna tah khat, ngailutna nei tah khat hi anei in ama hinkho ahi. Achin jing khat chu ama chu ahi jingin, chule lhagao hinkho ahin, tunin houbung thu hi hijongle ama ana lamjotna khat chu kaseidoh nom nalai ahi. Kaneo laiyin, Hiche ho toh kabang dem, kabang hih dem, kei jong khu kahe chip cheh in. Kitul chem lai kahi in. 1970 kum hin, Kholjang a konin kanu te ho mi ni ahung kichao lhau uvin. Meithai chi. Amani hi Christian sakhua a um. Keiho vang chu kapa te ho jong non-Christian na ana um lai u ahi. Ahung lhun lhun in, houin umlou hi theilou ding ahi ana ti lhon in. Houin ahin sauvin. Amani chu alamkai. Chea chun, Nu Hoivei hi houbung lamkai in ana pangin, ahinla akithopi ahin, tunia akin ibolpeh pau, ka upa, Haosapu Jamkhokai hi, thusei thei chu ahipoi, ahinla, kanu te ho chu ana kithopi in, houin sahna a pat ama ana lamkai in. Kikhopkhomna ho a jong, chairship conduct, tilai, tulai banga hi pastor, head deacon, houbung upa ti a kiminvona umlou, houbung chairman ti chu asangpen a kivaipuna ahi. Adang secretary jong ima kana umpouve. In lhomcha kana hiuvin, chea chun, mopohna jouse chu aman ahin la in ahi. Ahile, phat ahung che che kit in, 1986 chun khanglai langa kei toh na kahin tongkhom kit lhon in. Hiti chun, houlam sakhu hi ana ngaisang in ahi. Pathen thu lam hi ana gelkhoh in. Agollhan laiya kahin sei masat banga chu houbung lamkai tabang, chairman tabanga chu dinmun ana lah ahin, aphat dan nina a chun kei kahung kilam thei tan, khanglai sunga na kum khat na kahin tongkhom lhon in. Ka ucha lhon in, table houbung in jong table jong kinei lou, imacha umlou, chouki tah ba jong houin sunga umlou. Thing iga at ding ahi tin. Kei chu athing at chun ikaidoh in. Alui dan jong kihelou, ama chung langa pang, kei noi langa pang. Ka at tal deh lhon in chal thing khat. Tichu hleichan asa lai lai chu kasuitoh kit lhon, kahin poh lhon a. Ama head mistri hina a hi table khat kasem lhon, ama kasem. Tichu tu houin thah ahung kisah jou a hi kisumang bep ahi. Kalung ana sen, hiche ho chu vohlhah ding lhacha hon ati jongle kana nom pon. Ka upa khutsuh ahi, kana tin. Ama adam jing nalai in ti kasei lai u chun. Ahi chu, lhagao lama Pathen ana gelkhohna ho chu ken jong kasumil thei poi, kiloi dehduh jongle chun ti chun, pon kakhu uvin, houin a kana mang chacha uvin, jan ni dung cha khat, kum thum kum li bep che nalai hiche table kikhat seh chu. Man thei ahi talou jeh a chu, kana suhset uva, akhel athah chu kigong ahin. Hichu ama hinkho a, lhagao lam hinkho a khohsah dan le achena ho chu seidoh lou ding kanom pon, hiche a chu, hou ana got dan thu ho kaga sei ahin. Chule ban hin, ajo in kahin bol ban khat chu hin seibe nalai kati. Achanu tahpen Lhingboi chun, ama hin, chungchang thu chu ahin kisuhlhap tai. Haosapu hi ama hin sopi pasal penpi khat lele anei in, ahin ama jong vangset umtah in, alei hinkho ana sot tapon, apal lai nikho ana chom tan. Hichea alhan sunga, hichea khun ana kitung tan ahi. Ahin, penpi numei hi gup anei ahi, Haosapu hin. Tunia, apenpi pasal, ama bantah a ding. Apenpi pa jong ana bei ta jongle, a insung mite, aji, hekhol na um le hung dingdoh temo. Oh, ahile, achapa tahpen. Tung kit lou na. Oh, kin le donga, mi lhom kihi a kisa la hinte. Haosapu penpi sopi numei mi gup um ho chu, ahung jouse hung ding temo vo. Tua ilah uva um jouse hi. Oh, ding o. Ding o. Haosapu chunga ahi. Kin ibolpeh pau achunga chet ahin, anoiya hi ama jong kum masa lai chun ahinkho ana bei tan. Adang, adam nalai ho hung ding temo vo. Haosapu naote apenpi ho chu. Mi ni. Oh, hijongle kipa me na to tauvin sopi. Numei penpi mi gup anei le akhat ana bei tan hijongle nga hi Pathen jal a adam nalai e. Chuchu Haosapu le asopi ho kaga phondoh hintin, insung mipa hina jal a seithem lou kahin. Tunia kasei lou le, ama kin hi leiset khang ijat na che be jongle kisei talou diu hijeh a chu, chate hon, insung mite hon ahin sei ban ho chu kaga seidoh hintin, keia kona kasei nom kalunga beh ho kasei chu hichan chu hintin, sei kingaidam ute kakipah e. Special number sopipa Pu Lunneo in phat ahin lah masang hin amau na kigong intin, ama masang hin khat na koi beh u hitin. Houlimna Pu Paoboi phat na pe jom u hite. Masapen in Pa Pathen thangvahna kahin pen. Chuteng le tunia hitobang program iman thei jeh uvin ahung kalsong ho jouse Pakai min in salam kahin pe e. Sei ding chu tampi kanei pon. Hijongle themkhat katute ho pachatna kaphon nom jeh a chu hung dingdoh kahin. Thangboi um hih jongle, Haopu ahin, David ahin, chule adang ho, insung mite ho nahiuvin. Tuni phatna boina hahsatna gamsunga, jat le nam lah a hahsatna tampi um jongle, nahon, napau, nangainat uva, ama hetjingna dinga, hitobang song ho nadopeh jeh uvin, nangho chunga pachatna sangtah kahin pen ahi. Hiche song kido kiti ho hi ingailut lou ahile kibol jou lou ahi. Chuteng le ijouvin Lhingboi in jong ahin seitan. Apa jong hi asopite ho song dopeh ding hi ana gel sangin. Hijeh chun apa jong, asopipa jong song adopeh in. Tunia ama jong chate hon, katute hon, nakhohsah uva, song nadopeh jeh uvin, nachung uva pachatna sangtah kahin pen, Pathen in phatthei naboh tauhen. Chule tunia hi themkhat keiho insungin lunggel khat, jingkah khat chu ka un phone in bolin, temna ahin neiyin. Chujouvin Haopun in phone kit in. Hichea pat a chu lunggel kanei u, eiho hin ipi ibol thei uvam katiu le, keiho jong hi, langkhat a apute jong hi, incheng nomsa jong kaum pouvin. Hijongle thilpha kabol nom uvin. Tu jingkah hin bel khat kape nom uvin. Hijongle lamdang diuva kahin pe diu ahin. Keiho hi, keiho insung hi gasei taleng, pasal nga le numei li kahi. Pasal atahpen pa hi aum tapon. Numei lah a hi tunia kin neinu hi alenpen ahin. Ahile atahpen pa umlou ahile abana chu kei kahitan. Tua dam hi vangset umtah in tukum chun pasal nin eidalha kit tauvin. Tua hi pasal ni sehseh dam kahi lhonin. Chule numei hi Pathen lungset in adamsoh nalai uvin. Tu jingkah phat a hi, hichea bel a kahin sut hi. Hichea kahin sut hi, presented by Sijanga Pu Ngamkholun Kipgen chate ho katin. Hichu, hiche bel hi kapeh uva ahile, tunia asong idopeh pau Haosapu Pa Jamkhokai, ama mina hi katute hon, chule hiche inpi a hi ana ching jing ding uva kahin peh diu ahin. Tuin hiche bel chohna a hi ka insung uva Midang dang jong jao nante, kei jong kaloinu jong jao nante, midang jong jao nante, ahivanga, hichea kisut dungjuiya hi, Pu Ngamkholun chate ho bouvin kanpeh diu ahi. Hijeh chun, hiva hung kigol uvin katiuvin, min jong eihe uvin lang. Amasapen in, aneopen, Lhingcha ding intin, aban tengle Kholhing ding intin, Lamneng ding intin, chujou tengle kanao Thenlal ding intin, kei ding in katin, ka u ding intin, achaina nu in hiche beh hi kikoi pai pai ding ahitai. Hung ding vo. Hoi hiu jong leng, lim jong nin la uvin lang na. Tena pan kun in. Ol, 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 ol in tin lang. Lim jong. Yo, yo, gel lo ma, na. Tuni kho hi hung lou ding kati ahin. Chua front line kahiuvin. Galkapna jong ihat lou vanga kipang. Boma jong kiti khel ahin tuchun. Hikhun insung mite dalhah ding ho hahsa jin. Tuni dia kho Tolbung lhanga khu Meitei um kit tai tiu le. In kidalha ngam ji lou ahin. Nangho lang vang gal um lou tabang ahin, nomtah in la kimangcha uvin. Hijeh chun kipana kin ahilou le thil dang kin khat a chu kahung lou ding ahin. Pu Neo vin ma jingkah matah ahin ti kit le. Jingkah matah ahile kahin del jou lou ding, kahung lou ding tai kati. Ahile an hung lou le nopmo kasah diu ahi ahin le ti kit le. Hijeh chun matah kahung tho hana. Tulai tah a, ala sah a min si mama Pa Thonglen hi, kagam dalha ponge, kivaihomna tum ti ho. Ajo an sah ho bang chu tulai, gal lai ahi vanga, nam mite suhal mama la sah ahin. Kei studio lang, music lang kaboipi phat in la sah lang hi, abol be tapon hijeh chun, la sa thiam jo hin kipui hen kan ti ahin. Kiphat lam tah chu tu masangin kamin set jong nana jah diu katahsan in, ahin kicheh chet in ka ajo a la kisah chun an hon ho khat nin, Lunneo chu la sah them a ahi vanga ati kajah ahin. Hilai katou vanga kajah pha ahin. Doi le aya jong kathi deh cha, meichang a jong kathi deh, kahinkho hi, ka insung mi a kasei ahin na. Kiphalam le la, kahinkho hi athisa tabang, thilong vah le tabang. Ahilai nei tilkhou tamtah ana um uvin, mi hijat la jong kahin vetna ahile. Eina kapi jong um intin, ahilou le, ahethem jong um intin. Themthu mihem in seilou, Pathen in ahe in. Soh jouse, po a vah le kahin. Ajin kahinkho hahsa tah ahin. Tuni kho kavetna ahile, lhansong kido kiti hi. Kavet hilai, kavet masang hin chuteni kavetna hile. Kingailutna hi. Mi a inkhon, akho a kimui, akiti in. Chule khosunga song hung tam phot hi gal a alhung jep mi kiti chu na. Najah kha diu ham kahepon. Tabang hin kavetna hile atahbeh in, Naga gal a hin, mi, song ana gel thupi jep ho, alhou jep min. Kingailutna vetsahna, akingailut te chu alhou jep mi tina ahi. Hijeh chun, pute jong kapahcha uvin, tuni khon aphatcha in. Kidang kasah tah khat chu kin nabol khom uva. Haosapu alhadamna dinga kin amasat hi loupi kasah ahi. Nageldoh uva nabol u ham ahile ipi ti ham chu kahepon. Ama lhadam le hila kipana kin nabol diu chu hoi behseh louvin kahe. Chomkhat hung houlim ta dinge bu jong avat nalai na. Kihung ngal a. Tahbeh in, vetlom tah in, hoisel in nabol uvin. Sun le kin thupi tah hiding, tua ipu ipau lhadamna imasat sah hi loupi kasah in. La kasem u hin, kei jong ningkum September la chu kapan idalhah ahin. Apa thi kahon doh u het ding ahin. Ipan hin dalhah ahah dan dan chu, tehse ho neina japi hi ven lang. Ahah dan dan chu ipa abei ni jana ilunggel hut khat na hin akiteh in chapang ho jong na. Ikingaisetna pa chu katina ahi. Ikingaisetna le ilhasetna pa chu. Nidanga chu ibol khel isuh khel um jongle, ipan seina ta. Ipan hin bolna ta kiti ahin. Tua hi, Pu Neo ho jong hin atoh tah diu katahsan in. I Pu Neo ho um jongle, lunggel ngapna. Khut khat na i kiphinna thei chu umlou phat le. Na mama hin. Ajoh in, Pu Neo ahung lhase in, ahung kap in, lhan thin su ni ahi, ahoimo na khat beh a kap lou le kilom kit lou ahi na. Hichun apohnat dan asei hi, mipi lah a kap nom a kap thei lou jong um intin. Anat dan dan chu, chu ahi. Memlha hi ma hin tuni khon jong la kasah ding kon in. Kapu jong lhane ahi nalai le, hung lhan tin. Doctor Nehginpao la kasah chun, kidang tah kaseidoh kha lou. Lhaleng mi nga langin kajah in asei, kei jong kamu chu ma. Kala sah pet na chu. Alha kakou in, kala sah kon chu. Hiche hi, kasei khel jong Pathen in eingaidam intin, thilha ahi jongle himai intin, ama lha ahi jongle himai intin, lhanei ahi a, ahile, la sah ding kon u hin, ilah uva hung jao intin, natu nachaten, navangkho miten na itna, na natoh khompi, Semang Pachong hon jong na itna, jailai kasah diu ahin, lhanei nahi le kapu jong, tuna nahung jao din, kahin tem uvin ahi. Insung mi jouse, Pathen jana le, ipu ipau ngailutna nahung ding din kahin tem uve. Insung mi kiti le, boncha ahiuvin, bonchan ana ding u te na, pu jana jong hin tin. Hello, hello. Nang vang nomsa tan ate. Ahi, vangkho mi insung min, na min pouve, ka min pouve. Khompi tahpi gin bang, ging lai mang jeng hita. Pu gui pa gui sutna, hepa nangma khang hilou bang chul ham. Ka ogin atho, Semang Pachong thom hao. Singsung kap lai bang mo, natu nacha chunnu, vangkho mite mitlhi, van ngaina hin lhem o. Khankho nahei themna, vaihom nachoi themna, vangkho nalhang gam a, vaihom nachan khompi navaimo ve. Ka ogin atho, Semang Pachong thom hao. Singsung kap lai bang mo, natu nacha chunnu, vangkho mite mitlhi, van ngaina hin lhem o. Thangvah na kon hen te. O, chunnu, natu nacha, navan chai chai in, namel lo ding, lungsom ahin tung e pu. Jalna nalom mo e, lhau lha nom in cho in, pu gao pa gao pha hen, guinu vangkho nangma vangin mang hen. Ka ogin atho, Semang Pachong thom hao. Singsung kap lai Na tu na cha chunnu, vangkho mite mitlhi, van ngaina hin lhe. Mipi tou taute, katu jong alhadam intin, insung mi jong nakilhep nau hintin, Pathen in la isah doh nau, insung mi lhamon phatthei boh hen lang, taona in geldoh jing uvin ti chu achaina kahin taona ahi, kakipah e. Gal le tol inei jeh uvin, u le nao, nu le pa, chule pi le pu hil dinga lomtah, program a jao dinga lomtah tamtah kikou thei lou ahitan. Chule nailam chacha a gahetsah a gakou ding jong tamtah kikou thei tapon. Ajeh chu phat le nikho dungjui hin eima dei bongbong ahi thei tapon. Hijongle Pathen lungset jal in u le nao khat toh, khosung mite toh program mang thei dingin, tuchan geiyin program hung chal uvin. Hiche toh lhon chun Minister pa hi Dhiren K Seiboi hi Kangpokpi a um ahin. Jani nikho chan geiya chu, janlhah chan geiya chu lampi kingaito ahin. Atahsa tah a tuni nikho a hi kin thempu hi nei lahpeh diu hi kigel le kigel le a kingaito ahin. Eiho gel bang in ahi thei tapon. Hijongle Songthen sona kin program hi chelha thotho dingin ahung kigel in, atahsa tah in ilah uva jao thei hijongle, tuni nikho a hi ogin a aman atoh dinga lom hin tohpeh diu hintin, chuchu chulanga kona khu ihin lhapeh diu, aumna muna kona, chulai muna, lhacha hina dola, minister hina dola, toh dinga lom ho hin tohpeh diu hintin. Chuchu ama phat mun ho, atahsa tah in lo ta hijongle, ong lo hela phat mun ho ichelhah theina diuvin, ama program phat sung hi dingin phat ana hisah u hite. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tuni nikho a kin thupi tah tongdoh thei dinga phat hoitah eipeuva, chung Pathen thangvah in umhen. Chule hiche kin a hung kikhom ho jouse Pathen in phattheina boh soh kei uhen. Tun Genesis bung 35, chang 19 apat 20 hin simdoh inge. Hitichun Rachel ana thin, Euphrates lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhan khuh chunga chun Jacob in songkhom khat ana phut e. Hiche hi leiset chunga lhansong hung kiphut masapen chu ahitai. Tun hiche lhansong hin ipi avetsah ham ti aban ban in gaveu hite. Number khatna hin, mihem tahsa hinkho kichai nung le akichai theilou hinkho aumin, hichu tonsot hinkho ahin, vangam tonsot le damun meidil tonsot ahi. Number nina, songpheng hin amalam le anunglam angat jing bangin, Pathen in amangat lang chu vangam ahin, anungngat lang chu damun meidil ahi ti avetsah e. Songpheng in angatna lang akhel lou bangin, mithin jong angatna lang akhel lou ahi. Number thumna, songpheng chunga kisun ho hi sutkhel thei ahi talou bangin, mihem in jong ihinkho sunga ina seidoh ho le ina tohdoh ho hi ithi nung le nungkhel kit thei talou ahi dan avetsah e. Number lina in, lhansong a quality, aphat le aset, ahoi le ahoilou hi alhansong hin apopon, asunga kivui a amipa chun huhhingna anei le aneilou uvin apoh joh ahi. Number ngana, hiche songpheng hi kinunghei theilouva angatna jeng, angat jing jeng bangin, thi nunga vangam lut ho hung kinungle thei talou, chu umden ding ahi avetsah in, chule damun meidil a lut ho jong hi hung kile kit thei hitalou, aumden ding ahitai ti aphongdoh e. Number gupna, hiche songpheng hin amol lemsa apao le adalhah a insung mite kivuijopna tan theilou khankho ahing jinge ti aphongdoh e. Number sagina, insung miten a itia jong asuhmil theilou diu, apao angailutnau lhansonga thucheng kisun ho hin kholhang asap asap jing ding ahitai. Tun katdohna neiu hite. Christa a sopi deitah te ho, amol lemsa Pu Jamkhokai hi amel imu tapouve. Ahinla a insung miten angailutnau vang amol theipon ahing jinge. Hijeh chun ama igeldoh jing nadiu le ama mel a imu jing nadiuvin, chule thokit nikho kah a pah jing ding le al jing dingin, hiche lhansong le achunga kisun ho hi pumin Pakai lhacha Reverend K.S. Seiboi keiman Zion Pathen khut a kahin katdoh tan ahi. Taona neiu hite. Vo Pakai Pathen, nangma kahin thangvah e. Pa akitong akibol ho jouse phattheiboh tan tia eihuhhingpu Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Atahsa tah in hung la thei hih jongle, kin theng kin loupi tah in tohdoh piuva, Reverend K.S. Seiboi, Moderator ABCCF, achunga kipa thu isei uvin, ama jal in hatchungnung Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuhin Pastor K. Hegin a kona hiche song hondohna, chule simlhahna, maicham hung kiluidoh insung mite a kona hung kikoi hi thensona, chu jouse phat la dingin Pastor K. Hegin phat napeu hite. Reverend Pu athensona le akatdoh dungjuiyin Pakai lhacha keiman hiche song hi hondohna kanei tan ahi. Achunga thu kisun simdohna nei u hite. Namel a mu din jang lungsong, akisa Pu Jamkhokai Kipgen, Bongval Inpipu. 1948 kum chun Bongval Khullen, Sadar Hills mun a ana pengin, 1977 kum in Nu Ngahkhokim Kipgen toh ana kicheng lhonin ahi. CCpur vangkho haosa ahin pon, chapa li le chanu li aneiyin, tarik 20 March kum 2022 kum chun angaicheng dalhan ana che masa jotai. Tunin insung miten nangma mel a mu din hiche jang lungsong hi katunpeh uve. Kin thempu Reverend K.S. Seiboi, Moderator, ABCCF, adopeh a-angkoi Nu Ngahkhokim Kipgen le avon choi cheng. Ajeh chu keima dingin hin chu Christa a ahin, chule thi chu hamphatna ahi, Philippi bung 1 chang 21. Adopeh ni tarik 12 December kum 2023. Pathen in Reverend Pu thusap bangin hiche song mangchan insung mite lhamonna pe jing tauhen, thangvahna maicham lhanna hin nei paipai inge. Kading uva aphatna chul ngailou ka Pau Pathen, Hinkho hi nanga ahin, hinkho chunga thanei a khatcha ka um pouve ti kichen tah a neimusah jeh un namin ka thangvah un ahi. Pakai, natep dungjuiyin, ka pu ka pau hi ngai lheh jong lang u, keiho ngaina sanga nangma ngaina alet joh jeh in nangma koma dingin nana la tan. Tuni hin amel a mu dingin hiche songdoh theina program insung miten abul ahin pat uva kona nahin pui a, boilou hel a lolhing tah a program ho hi mangdoh thei a neikoi nauva hin ka kipah uve ti vetsahnan, a inneipi in maicham ahin luijin Pakai. Hiche maicham hi nangin phatthei boh inlang, kidang tah a insung mite a dinga jong malam hinkho a hi lungmonna le lhamonna thahbeh nanga kona achan nau maicham a nasem din nakhut a kahin lhan un ahi. Ijakai a ijakai ka Pau Pathen chu loupina le vahchoi chu etna chang jing tan tia Jesu mina kathum ahi. Amen. Ni phat ni chan chu taute. Ale, phat chaina lam aban ban in hung chal uvin, phat hin chai diu hita. Paui, koinom ho jouse a dingin phat ana hong u hite, banjom e. Pa cha kan koipi e, ka nao. Tua hi i phat nau program ho chaina toh insung miten hung kigong a ngailut jal a chatui donkhomna dinga chatui hung kisem ahin, ajo teng le houbung treasurer pa, Pa Thanggin in taona hin manchaipi teng ule ahung kikhom a ngailut sopi u le nau, nu le pa, pi le pu ho jouse chai don soh kei diu hin tin. Chuchu tuni program a dinga hiche lai insung miten lhan songphuna program i man nau achaina hung hitan tin. Ani channa phat kit program gontohna hin nei inge kating. Diden 11 le akim teng le 11:30 teng le ground langa khu program ni nei uvin. Ni chu ni che khom diu ahin. Mini Stadium inauguration program toh 75 Platinum Jubilee program in i che diu ahin. Chuna hi u le nau hung kalsong ho jouse, khosung mite jouse, pon in i lah khom kit uva, program a thanom tah i jao diu. Program kichai chai teng le, tu hi jong le, khomi ten hung kigong, insung miten hung kigong, an neh khomna program in i che jom diu hin tin. Chuna ngailutna jal a, tom ngai tah a pan la che dingin Pakai min in jong i kitem nom kit uvin. Tuin kal a phat i hin pat uva pat a achai chan gei a hin pui uva Pathen thangvahna in i peuvin, i chadonna diu program ho jouse damsel a i chai thei nau thangvahna Pathen henga taona houbung treasurer Pa Thanggin ama phat man lo dingin phat na peu hite. Pakai hatchungnung, ei ngailu uva ka Pa Pathen, Israel pipu, ei dalhah nau chunga Pakai insung mite ngailutna songdoh kipina kin khun ahin bol ho, an toh ho jouse lolhing tah a jona chan gei ma nahin pui u hi Pakai nang thangvah lou thei kahi pouve. Hiche jeh in na koma kipa thu seina min theng kahin thangvah ahi. Van Pathen, hiche lai mun a konin nangin na chate ho hung kilhadoh kit tauvin katin. Insung miten u le nao ngailutna a akou ho jouse don dinga agon ho tisa chate ho jong hin don khom ding kahiuvin. Kahin don diu tisa ho jong hin na chate don ho jouse a dinga hi tahsa phel le bou a pat a damtheina asohdoh theina dingin adon ho jouse a dingin nangin phatthei neiboh peh diuvin na khut kahin lhandoh don ahi. Ijakai tuni ka program ho jouse hi kisuhnoh phatna, boina, hahsatna imacha umlou a dama jona neichan jiu va hi nang thangvahna kapeh a, kamaban hinkho jong nangma mapuina le kithopina ho jouse ngaicha thangvah pumpum a hatchungnung ka Pakai Jesu Christa mina kathum e. Amen. Khumpi dahpi ging bang, ging lai mang jing hitam. Pu gui pa gui sutna, He Pa nangma khang hilou bang chul ham. Ka ogin atho, semang pachong thom hao. Sing sung kap lai bang mo, natu nacha chunnu, vangkho mite mitlhi, van ngaina hin lhem o. Khankho nahei themna, vaihom nachoi themna, vangkho le lhanggam a, vaihom nachan khompin navaimo ve. Ka ogin atho, semang pachong thom hao. Sing sung kap lai bang mo, natu nacha chunnu, vangkho mite mitlhi, van ngaina hin lhem o. Jalna nalom mo e, lhao lha lomin cholin, pu gao pa gao pha hen, guinu vangkho nangma vangin mang hen. Ka ogin atho, semang pachong thom hao. Sing sung kap lai bang mo, natu nacha chunnu, vangkho mite mitlhi, van ngaina hin lhem o.